Ég ætla bara að fara í þetta punkta, þetta er ekki mjög mótuð ræða hjá okkur. Við getum sagt að stóru slagorðin eru að við viljum menningarkynningu sem er sjálfstæð og viðurkennd sem sjálfstætt markmið íslenskra yfirvalda. Þurfum við að menning eigi ekki að vera kynnt undir yfirskyni landkynningar eða vörukynningar. Það á að vera liðin tíð. Og það sem annað er meina er að slík kynning ber vott skort á sjálfsmynd þjóðar. Slík kynning á menningu eins og undir merkjum landkynningar eða vörukynningar ber vott alvarlega skerta sjálfsmynd þjóðar. Við sjáum, ef við síðan lítum á menningarkynningu sem slíkt fyrir bæri, þá vinnur hún gegn einangrun þjóðarinnar og við þurfum verulega á því að halda núna. Og jafnframt skapar hún okkur ómetanleg tengslanet fyrir allt myndlistarsviðið, allt menningarsviðið. Og það er eitthvað sem er mjög mikilvægt til framtíðar. Það er eitthvað sem horfir fram á veginn. Við sjáum sóknarfæri helst að mörguleiti sé hagkvæmast fyrir okkur að sækja inn á þekktan fagvettvang myndlistar en vera ekki alltaf að reyna að búa til einhvern nýjan vettvang sem heitir íslensk menningarkynning og sækja þá inn á þar sem til dæmis messur myndlistar bíanala og þessar stóru viðburði sem eru í heiminum sækja að verða gjaldgengir aðilar að til dæmis dokument, það til að nefna dæmi og manifesta að við séum þáttakendur á alþjóðasviðinu í myndlist sem myndlistamenn, sem fagmenn í okkar fagi, númer eitt númer tvö sem Íslendingar. Nú við viljum sjá fagaðila stjórna þessum sýningum og kynningum fagaðila myndlistar. Það þarf að tryggja fjárhagslega vettvang fyrir sýningar erlendis. Það þarf að auka fjárframlag til og það má benda á það að það þarf að auka fjárframlag til íslenska menningararfi yfir alla línuna og til myndlistar og það þarf ekki að benda á það, eða ætti ekki að þurfa að benda á það hvað margfeldisáhrifin eru mikil í samfélaginu vegna þess að myndlist er atvinnuskapandi fyrir rafvirkjasmiði, ég þarf ekki að telja þetta allt saman upp, málara, innramara, glerskurðarmenn og fyrir flugsamgöngur og skipaflutninga og allt mögulegt. Ég ætla bara að nefna eitt dæmi að þegar að Ísland tók þátt í Feneyjatvíæringnum 2003 þá var framlag ríkisins lægra heldur en virðisaukaskattur af kostnaði við gerð verka og kostnaði við undirbúningssýningar. Þannig ríkið græddi. Það er bara eitthvað í dæmi. Nú það þarf að efla samskipti, safna og allra galleríja við erlenda sýningarstaði og söfn. Það er að segja að nú er ég náttúrulega að tala faglega sýningarstaði og söfn og vinna því að sýningar sem eru skipulegar hér á landi verði gjaldgengar og eftirsóttar á sýningarstöðum erlendis þannig að í rauninni að meira samstarf verði í skipulaginu þegar á undirbúningsstigi þannig að aðri aðilar taki við okkar sýningum. Nú, en það þarf að sjálfsögðu aukið fjármagn til þess að þetta geti gengið eftir, kom alltaf að því sama.
Til að kín geti staðið, kynningarvinnsla íslenska myndlista geti staðið undir hlutverki sínu og skuldbindingum um kynningu íslenska myndlista erlendis þarf að auka verulega fjárframlag til stofnunarinnar sem er núna ekki í neinu samræmi við umfang eða stærð hlutverks sem henni er ætlað að þjóna. Hún hefur þau hlutverk að kynna og tengja. Hún er mikilvægs stuðningsstofnun við listrými og stofnanir og einnistaklinga. Hverra tengslanet er oft afar gott. Og listasamfélagið þarf að standa saman. Það þarf að söfnin, galleríin, listamennirnir, kím, við þurfum öll að starfa saman. Ef við ætlum að ná árangri, ef við ætlum að breyta. Og þarna þarf að bæta ástandið. Það er annað atriði sem að þarf að bæta, það kemur pínlítið sundurlaust og ekki í áhersluröð. Og það er að myndlistamenn þurfa að gera meiri kröfur fyrir sína list. Þeir þurfa að standa betur með sjálfum sér og sinni list og þeir þurfa að gera kröfur til ráðamanna ráðamanna sem að hafa axlað ábyrgð til dæmis með því að taka að sér opinber embætti eða gefa kost á sér á þing og í ráðherrastóla að þeir séu vandanum vaxnir þeir sjáu til þess að það svið sem þeir eiga að gæta og rækta þannig að dafni fái nægjalegt fjármagn. Það er að mínum mati, nú ætlum ég ekki að gera hópinn ábyrgan fyrir þessu, skylda menntamálaráðherra að sjá til þess að nægjalegt fjármagn úr þjóðarbúinu sé til ráðstöfunar fyrir menningu. Hann ráðherra tekur að sér þetta hlutverk að vera verndari þessa sviðs samfélagsins. Það er skylda hans að sjá til þess að nægjanlega fjármagn sé á þessu sviði þannig að það geti starfað og dafnað. Nú, þá bara byrðið ég að segja það því.